Dolo o kahini Pakistani movie se o kahini buri Kharoksa o sungsaro asai hemini belai khaino bongong ni bororok masa pana sajongnai gere sikla sogoi kajagoi thangbo bwsai bino muchung khaiba bwsamana ni bagoi narokha tai muchung khaiba bono yakari rekha phaidingke khanai nyelayan o kahini belai kai khairokma sisa tai wana masisa ekdom Kahini startingo Pakistani kalbari ni kaisa tawano aro salim hini mung borok Kharoksa hospital bwskango bwjajak tamni bagui hingke bini bihingni dini delivery ajorao no doctor phai bono saka ekdom problem wngthangka bumano banjiri nangke bwsa thyngyani nangnai bwsano banjiri khe buma thyngyani nangnai sabon tam banjiri nai hini doctor sengkai no Salim wansugui saka doctor no bwsa chwla hangke bwsano banjiri di hini sakai no yango doctor bo banajaka doctor bo saimaya bini bihingni bohok bisingo bwsa chwladangmo bwrwi hinui yango norani first delivery yang salimni bini ma hingka khe jotono misti bagui tongo bwsa chwla bwsa bawano hinui ajora khaino salimni call sokpai ke salimni bini ama bwsa bwrwi bao hinui khwnawi jotono sawi reka bwrwi si bao hinui tai jotono nirasa wngthangka nora hospital ni haikhakai no bini bwkrajak no nukha bini bwkrajak bini sungni mwkhang poito naiyakari himui thango ultaya se borok khushi wngmani bwsa buma bai bwsa banchika hinui yang salimni bini ama bini bwsla no sawi tongo bwsa chwla hingke bwfani yagra yakte bwsa bwrwi hingkhe bwfani bisima no kachirepjao se 20-22 bosor tongkhe buini nukhungo dabi rwui kai maro hinui sawi tongo bwsla no abo haikhe kok sanai bo Kharoksa bwrwi se saimaya o cherai no o sungsaro ishoro aswk naithotok achai rohoka bini kwpal tamo yang bini ama hingka khe kirijak o bwsa bwrwi bao hinui bwsai bono kagaijaru no yang bwfha bo bwsa bwrwi achaimani bagui belai khaino chajakya haibano bini ama rang sanka cherai ni bagui ri pairwnani hini yang bini babu hingke jolijangmani bagui nwnga sukse ri rok painani hingke bwsa chwla no baimang bwla hospital o kwbangma rang thangsuka oboni bagui ang nono tei bwsa cherai ni bagui rimaya rang rimaya hinui bo saichungma bwsa no pusinani bagui saichungma bwsa puchika nora bwsa jungno naijia hinui pharka naijia no bini ri kisik tongma phorok subui chumro bo tai naijia o nokni mani hamerong thumui thwngmang bo swktorka naijia no bini papa bai bini nana kebo lobui ringya bini amani bade bono kebo hamjaknai bwgwrwi jotono bwsa chwla nango hinui 2 bosorni pore nora temasa cherai bakha jotono tongthok chathok nukha tawan chidi nora bwsa chwla bakha hinui jotono bongni gramni borok tongthok chathok norani bini bwkrajak hingka khe gorib rok no ri rok bagui tongo tei bo belai kheno muchungjak bini sukno bamnani hinui ajorao khaino nora songnogo sogiri phaikha norani bwkrajak norano kwpalo motom subui saka ani sukno tabukle ano bamnani residi belai kheno muchung suka ani sukno ang bamnani hinui sakai no bini bwkrajak ma bamyani swkakna aro no lengui thwui thangui paikha uansuknai sidi bwsa chwla bayawi bwsa bwrwi bajuka hingke o cherai hinjak kumo olo khi bwsa bwrwi achaiye bini nana no bwthari khika hinui bwsa chwla achaimani bagui kebo kono sanai gri ultaya isono dusruo ani amano nangjagui tlang thangka hinui narike chingkha bini mwnai ali ni manui no thwngui tongo yango bini babu hingkha bini manui no mwthangna muchungjakya bwsla ali ni manui no ma thwngyagai narike bini amano sayo babu ali ni bagui manui kwbangma tubuo thwngjaknai ani bagui khe tamo tubuya hinui bini amano thangkhe bini ama chupchap khwnai tongo tabo hingkhe ali 5 bosor wngui thangkha 5 bosor ni birthday khlaio birthday pai tongkha kakwkai ali no bini babu cycle gipai rwphakya yang narike chingkha nasigui tongo bini ama no thangui songkha ani birthday khe bufuru hinui bini ama bono achaimani tarik saka narike tei saka hingke ani birthday khe tamungui khlaiya hinui sakai bini ama kono kok sanani kwrwi khe chupchap bobo jolijagui nai achugui tongo khe yango bini babu hingke bwsla no tongthok jathok cycle
Shekel kasawi mutri toro ka bin babu ke boka aro nazugi wansu tongka no ke bu gibri fanye kiri hini wansu gui tongka ponga yi bobi menanyo saga ana bo kisa shekel kasari damu ke shekel kasana ni hini mi mena ihi kasari ya hini bono sawi nya chalo gui tangka bo ekdom bukha ekdom aram nangzagi angge aro na azugui rekha mono hini chila Kharoksa bo mala fike bo chere Kharoksa ni shekel na nawi bono chalo reka bo belai tong thokjaka Narki shekel chalogi belai khen tongthokja ka horo bini babu no saka no shekel pairi phadi ne bini babu saka nang shekel chalogi tangkhani no khana bajar thangga phutula bwsa pairi phaye ne bo saka ingi shekel che nango hone asuk sawoni bini babu no hiniri rekha pairi phaya hone tani funga ye bo mono no saka nini babu no shekel pairi ni sade nang pakyanga ni shekel chaloga ne mono saka bono ihi ani babu kesikiri khe thwijak se ani babu kwrwi hwnwi bono sakanya narigi saka ani babu le kwthang tongphano se ano shekel se pairiya hwnwi bo khairokma sijak bono sai khana reka ajora khe bini ama naitugui borok khorokni dike achukjak nugui bono rihinka nogo hapadi nogo phaidi hwnwi nogo twlangkhana bono kutukha bwrwi rok chwlarok bai tongya chwlarok bai ta tongdi hwnwi bo belai kheno wanajak suka bwrwi rok shekel bo chalogui maya tai chwlarok bai tongui maya bwrwi rok tam kam khlai hwnwi salsa hwnkhe bo uansuka botol metham no kwbangma khaiya botol metham no phalgui borok rangmanui bini bagui shekel pairi phaikha mono borok hwnkhe daily no shekel chalogo narikhe chwlarok bai shekel chalokha bo first mamang tikio belai kheno bo shekel chalokmani no kaham bini shekel chalokmani bini babu bono saka tini ni simi narikhe no shekel chaloknani ta rohodi botabo torkha botak cheraili yan saka Nariki shekel bo machakliya nokni bo manong kholiya salsa bong nogo monu phaikya monu sengka sinajia tamni bagui shekel chalokmani bagui phaliya bini ama saka botabi sikla soka hwnwi monu saka bosi sikla soka hwnkhe tamni sikla sokya hwnwi uansugui tongkha no yango nariki bini babu no saka tamni bagui nokni nongkhoriya hwnwi ajora hwnkhe bono thapra cherio kokchi saya atikhe bo ekdom khairokma sisakai tongkha monu sikla sogui bong nogo phaikhe no bini ama no saka ang monu ano siniya danai bini ama malai riya nokni sili khlai ri hoichuk Narikis ni rumo medal kwbangma tamni bagui hingkhe bo class ni topper top mamang tlango pass mamang hingkhe salsa hingkhe monu bo bai satsaka malaina haikya monu no bo nukhaka no hinkha nungmo haikhe ang bai satsaka malaina bagui ta haidi tamni bagui hingkhe swngdabo sikla soka mo haikhe malaimani chaya nokni borok bai hinjaknai tei kutukjaknai hinui bo sawi kwlangui thangkha tolao thangkha no bini mwnai ali pasungma baise bini babu bono rang ruo hingkhe bo hingkhe class ni topper wngma baise rang maya hinui saka Ali no saধারণত pasungma baise bono khe rang ruo angkhe class topper tei rang maya hinui bini ama saka bini babu saka nungle bwrwi borok kai bori rohorano hinui ahai saka no bo uansuka ang tangui babuni bwsajung maya na hinui phungai khe no bo class teacher bongni nogo phaikya tamni bagui hingkhe sapaikha nini bwsajung metric rwmani pass wngkha pura first division twlangkha ang ebore tongui maliya phaiui ma haikha nokni nogo hinui sapaikhe no bini bwsajung no 10,000 rang check rwkha tei bono trophy bo rwkha mo haikhe rwkha bo belai khe khushi wngjakha bini babu saka tei porinani nangliya khorokni no porinani anjago asuk rang kwrwikha hinui narikhe no saka nini amani kam kwbangma tongo nini ama bai kam khlaidi hinui saka yang narikhe saka tamni babu angkhe nini bwsaya dang poinani musung bwli hinui bini babu no saka bini babu jolijak saka nono rwi tong bwla chamani mai tei ri tei tamo nangkhe bini babu jolijagui sai kwlangkha narikhe uansuka ani sago belai kheno oinei wngkha tamni bagui angkhe bini bwsajuk tei poriya tongmani hinui bo uansugui salsa bo bazar o thangkhai no a bazar ni kiphilbu chwlarok bono belai khe chwlarok bono bazar ni kiphili haikhe no mo hai daily no bono bejal khlaio tei bong nogo office hainai rogo bono chaya tongmung khaiui naisigo bo okong no kebono sarakya nokni borok saka khe ulta eta hinjakna hinui salsa hingkhe ali bike paiti haikya bo saka ano babu bike pairio bike beng to college o thanai hinui yang narikhe swngjakhai bono agini haikhe no naisigui tongui tongo daily ali no petrol dana bagui rang ruo
o kuno wansugya babiya bini babu salja hangke bongni no ganani borok sapakya bini amano ali no nisla no jai khaidi omti khanya bagui jabo bite pai ani bwsajuk dili nongni nongkhorka hingke belai khaino bono bejal khlaio hingke nongni bwsaino saya ke angni bwsaino sai rwnai hingke ali ni bini mai ang bujuk gana hinui saui rohoka narigis hingke uansukha tamni bagui ani sagomo haikhe ang thwide thangmani jakha hingke ke ang porinani muchungo hinui nyai bo salja manuno satsaka ori hinui saka ano ta pori ri hinui saui rikani nokni borok ano pori ri ang porina muchungo fromno ano nahari phaidi hinui manuno sakaino mono gosika nahari rifai ano hinui mono bono from nahari rifaike no bo from no samit khaina bagui 2100 rang nago tamni bagui hingke bini yago nargis ni yago 2100 rang kwrwi moni bagui bo joli jagui nyai from no dului khitari rikha mono hingke bono from nahari phaike ang no rang rwano nung from samit khaidi hinui hingke bo ati khaino nokni borokni khogui nyai porikha porimang hingke salsa hingke bini lezer phainani tayam wngkha mono ale jono kun mote khai naitogui bino satsaka ri hinui nung pass wngkha hinui sapaike no a jorao bini mwnai phaiui ali phaiui nyai bono bunani bagui naikha hingke yang mono kharui thangui paikha asukhe no bini baini bwkhana shek sasigui tubuui bini babu no saka satsaka o chwlabai malaiui tongo hinui bini babu joli jagui nyai kitchen room o thangui chakor nahari bwthana naikha kaino ajora khaino media rok phaiui kok sai swngpaikha media rok phaikya interview nanani bagui tei media rok saka o bwrwi no top hatlangjakha first talangjakha hinui saka kaino kok khwnaui nai nargis kabui thangui paikha hingke bini babu no swngkani bwsajuk plastic man tamo wngkha hinui bini babu chalak sai rwkha bwri bwsano pori rwna nango hinui horo hingke nargis saka bini amano mono kuno khaina bagui haiya ani lezer sapaina bagui simi se phaiui hinui uldaya bini ama bono kutuk jokha no koibar saka bwrwi chwlarok bai ta tongdi hinui horo hingke bwfha bwsa saka khogui bo pori tongo tei bini dol chwla bo tongo sabo saiman ulo hingka kai kaijakna furu hingke sini jaga ponjera sek tongphaino hinui bwfha bwsa salaiui plan chaplaikha bono bwthari khilaisinai hinui bini mwnai kitchen o thangui gas khulugui rwkha kaino bini babu narigel no sojaka ani bwsajuk bwsadi chwngno chamung thungui khar paikha di hinui saka narigel belai kheno khuchi uansugui thangkha uansugui haikhe no kitchen ni nongkhor kaino bono kwthang nugui belai kheno borok uanajak laikha Taisa bini babu boba jirik gisi kok saka bo saka ang to tabukon saya kamsi khaya babu nang tabuk tamni bagi ang mo haike kok sa ni bini babu no saka kanyo bo room o thangai belai khanyo kabui dukhu nangjagui je bini first of all medon mama rong no bo jotto no rungui sogui iri baikha bo ebere saitung kanya achugui tongo kobor hai ingui tongkha robot hai ma tongjaka bo chini bono control khanya bini babu bai bini mwnasi ne horo hingke bo uansukha tabukle ang susto ang poina muchungma ro ang tei kuno uansulia chadi hingke chanai tangdi hingke tangnai hinui bo uansugui bwsaui tongkha bini babu bono mo haike saitung nukphano se bini babu kirijagui tongkha bini bo saitung tongmani ang bono kiri tongkha kuno dangno hinui khwnano bono bwrwi naiphainani bagui hai tongo hinui sakai taini no hingke bono bwrwi naiphainani bagui haike a bwrwi rok bono swngkha kisa himui phunukdi tam nini mokol yasa kotor yasa chikon porinani siming da rwng mamui songna rok da rwng rok hinui bono mo haike swngui tonglaikha bwrwi rok bono o bwrwi rok bono saka porina siming baiya nini nukhungni kam bo jotono kwrwngnani nangnai bini nukhungni hamjagna hinui hingka hinui hingke bo belai khe uanajakha ang se uansukmaya komo hai rok hinui bono reject khaiglang kha tani dino hingke bini mwnai ali kaisa room o bwrwi ni bini dara bai belai kheno bujak suka a room o borok manjagui belai kheno bujak suka hingke mo haike no tani dino bichar wnglaikha bongni nukphungo yang ni bai yang ni ponchayat khoboi a bwrwi ni bini
bindara saka kono sung walai kaija naya sudo kaisa siming nango nini bainyo nong bwsajakno ang bai kaidi hinui abwri ni bindara ni mungkha Abdul saka nini bwsajakno ang bai kaidi hinui hingkha yang borok belai kheno puila khwnaui wanajaklai suka hingkha bini babu Salim hingkha khuji gosiri rwkha kainai hinui hingkha yang bini ama belai khe wanajak suka hingkha kalbari ni bagui ready khailai tonglaikha kalbari ni bagui ready khalai tonglaikhe no kalbari ni di no bini ama no bo saka ani mona je hamya kam khaio tamni bagui ano kainani naihini bini ama no sawai kwlangui thangkha tei bo thangnani sikang bini ama no mo haike saiklang thangkha ama nung tei mangni makthang bwrwi bwsa badi nini bwsala hingkhe chaya kam khaiano buni bwsa bwtui rok no nosto khaiano nini bwsa bwrwi rok hingkha bini chaya kam no poriskar khaiano hinui bini ama no mo haike saiklang thangkha bini ama tabuk bo kono kok thaijabano bono saya ekdom chupchap khe khwnaui tongo hingkhe bo mo haike no kaijagui bidai wngui thangui paikha horo hingkha bini bwsai bini ganao phaiui bono totrao se sebo bono mo haike sao nono o nukhungo ang thwina bo rwgwlak tei kwthang bo torwgwlak mo haike badlana nini mwnai bagui ang nini mwnai ani mwnai no nosto khaimani ang bono jora o mo haike nosto khaiano hinui nai bono buwui kwlangui thangkha taini no hingkhe bini ama bwsai no saka hindi ani bwsajak no oro belai laikina nari kishni arang sakano bini bwsai saka ihe bo nukhungni thangui paikha hingkhe bobai kuno tei chwng sompokho kwrwi kha bobai chwng kuno kwrwi kha kairo hoka jokhon chwng bobai kuno kwrwi kha nung barata thangchidini bini ama sakani bini ama belai khe bwsai no kabui kutukha nungtoma jat bwfha nijini bwsa bai chudo malaina muchungjak ya aswk ongla hinui saimaya nono hinui bini bwsai kutukha yang narike chwngkha bini room ni nongkhor kaino bwkrajak no nugui bini kwsa pha thuikya bini bwkrajak saka bono dili chwng bo nuknani selairano nung bo khuinani selairano huya tongmani kaham hinui sawui nai bono kitchen room o phunugui hoka kitchen room o thangui bo jotoni bagui no mamui songui bini bwsai saka ani gana achugui mai chadi hinui nai hingkhe bo achukna naifru bini bwsai chair o wiri rwkha tamni bagui hingkhe tabuk phano bini bwsai ni mokol o bono ekdom badla nanani mangsi nugui tongo bini mwnai chwlani bagui bono sasti rwnani bagui se bo bobai kaijakmani hingkhe ba bini kuno chaya kwrwi bini mwnai bagui se bo mo hai klaio tei yango bini ama uansuka kwpal hamyalai tei hamlanglia bini mwnai ni bagui se bo aro kosto nangui ma tongo sio hinui nai uansukgui nai bini bwsajuk no belai khe dukhu nangjagui nai bini bwsai ni bel khulugui nai joto thamchi bwsla ali no busuka ekdom aro no bwslari no bui ekdom joto thamchi kariri rwkha taini no hingkhe bini bachoi bai malaina thangkha bini buprangjak ano maap khlaidiani bagui nung dara bai kaijak khaiui bujagui tongphaio hinui sai khwna rwkha hingkhe bachoi nung oro ni thangde borok no bwthari khinai hinui saka kaino bini bachoi saka ang kwthang tei kwthui nung ano kwthang hingya uansuk nini chaya kuno kwrwi nung ani mwnai bai hamjakmani bagui nini chaluya ani chaya hingkhe ani mwnai ni bini bai wngui ani chaluya hingkhe mono bini life bujagdi tongdi chadi thudi kam khaidi tei emoni khaino bini life wngui tongsio o nogo bo salsa hingkhe bo pregnant wngkha bini bwkrajak bono doctor o twlangui doctor rok sai rohoka ah jora khaino bini bwsai bono belai kheno hamjaka tei bono mo haike saka joto cholimani par khai rohonai ano sudo bwsa chwla siming nung rwdi nono ang tei joli glak tei bu glak hinui saka Abdul saka bono nung ano bwsa chwla siming no yaphari rwdi ni mwnai no jolimani bagui nono ang tham chipkaui bungmani bagui nono ang tei mo hai khaiglak hinui saka tei 9 mas bono bini life o kebo maya khainai kwrwi bo ah nogo 9 mas jora tei maya mangkha delivery time wngkha kaino bono na saka nini bwsa chwlaya bwrwi sini saka no bo aro cup suka nogo haike no bini bwsai saka nono ang bwsa chwla rwdi samani bwrwi tamo hingkhe ba nono ang talak rwo yakrwi rwi sinai
hini sakanyo bo kuno monoi si tongsio kuno strong thangka bini laibo thapra phungjari rekha bo bini bwsaino thapra baino bini bono kaksinai chamani abono bini jawab wngkha asika bo tabo mojbut wngthangka bo ebere selejak sukamo haino bo nokno yakarui khushi monoi bini amoni nogo thangka bini amoni nogo thangkano bini monai chela saka nung tai jangkhaino nogo hai afuru ba wngkhana blasa nung nokno yakara thangkanya nogo ma hai ani sakanyo bo osiko khana bini monaino thapra phungjari rekha bo o thapra pulyao swkang rwnani nangmani hingke bo sawi khana rekha bo ahai hini sai khana rekha anokni yakari phaikha ano aro yakari rohoka kagui rohoka nini bwsamari hini bo sai khana rekha ang norok no bo nangyang sajung no tongnai sajung nani bwsa pusinai hini sawi nai anokni nongkhori phai paikha bo nongkhor kaino cherai rokno tuition phwrwngkha koyeng mas tongkhaino bini chakiri mangkha tei bini bwsajak bo kotorma wngthangkha bo bini bwsajak no mo hai khe jibono phano saya nung kotor wngthangkha sikelok ta chaluk sidi hinui bo bwsajak no mo hai khe sao nung kotor wngkha tabo kotor cycle se nangsinai hinui dukano painani thangkha dukandar keboya mono si dukano mono no nugui bo belai haino tongthokjak tei mono no bo sai khana rekha ani bwsajak bo ang haino same cycle chaloknano muchungjago ang haino bobo tei ani bwsajak no ang ulo rogo phano muti rok takhadi hinui saglak je ani bwsajak khlaina muchungjago khushi ang bono khlai rwnai hinui sai khana rekha tei mo hai khe no o kahini oro no paikha ro kahini chajakya hingke comment kaisa diye tei channel no bo subscribe khai re diye thank you for watching.